UnguYehova igama lakho, ungu-Alpha, ungu-Omega, usiqalo, usisiphelo. Akukho Thixo odalileyo ngaphandle kwakho, unguzifungile. Wena Thixo ukuzo zonke indawo ngamaxesha onke ngomoya oyingcwele. Lona ke somandla Thixo sikwamkela ngobuqu bakho bobuthathu. Ukho Thixo phakathi kwethu, unguThixo Israyeli. Ukho Thixo unguThixo nyana. Ukho unguThixo moya oyingcwele. Phakama ke Thixo namhlanje. Thetha ngabakhonzi bakho ngathi uyaqala Thixo wami. Nika Nkosi abo Thixo osithumele bona indlebe zokuphulaphula Thixo wami. Olusuku Thixo lale Pasika yenhliziyo, the Passover of the circumcision of the heart. Naba Thixo abantwana bakho owabanika Thixo lo mbono ka back to God, Africa back to God in the Bible way. Wabanika Thixo wami lento somandla ngo-1953 kude kwangu-2026 somandla Thixo wami wayeyibeka Nkosi eKapa ngomhla wesixhenxe kunyanga yesithathu somandla uCape to Cairo uqalile Thixo. Siyazi Nkosi abantu abaninzi basayikhomba kude lento kaCape to Cairo. Siyazi Thixo wami abathandazi othe wathumela Thixo eKapa bawenzile Thixo umsebenzi wokuqala ukuba somandla iAfrika ibuyele kuwe from Cape to Cairo. Enkosi Thixo mqala ezawuma abakhonzi bakho Thixo siyancipha thina, phakama wena ngabo zewuzukiswe namhlanje in Jesus name, amen. Singaqhuba phansi bangasingatyanga xesha ndifinisha bawangcwele ndi-honored kakhulu nguThixo. Ngo-2021 nge-25 kaDisemba ngeChristmas ufone utata elizomuphakamisa qala 1-2 ethi uthi uThixo mandihlangane nabo kuRhoda. uRhoda mna bendingazange ndamcingela uba ngulamzi mnandazi kuse-Assemblies of God kwela khaya. Bendidlula phaya amaxesha amaninzi, excuse me, bendidlula phaa amaxesha amaninzi ndiya kwiibranches zethu ezisengqeleni ndingazi uba ndishiya iziko elizawuthi ngenye imini ndothe kulo. Then ke ngomhla we-25 kuDisemba 2021 ndadityaniswa nabo uThixo. Andibanga sohlukana benabo ngoba uThixo ubeke umbono womphongolo kubo. Xa zake ndiye kuRhoda ke zake ndiya kwabantwana bakaThixo abagcina umlilo kaLuphiko. Ndawuphakamisa kuqala umfundisi kaRhoda, umfundisi wakuRhoda. Then xa igqiba umfundisi wakuRhoda ongutata umfundisi uSithwesha kuzophakama iphelo lakho kwabo, naye abeke into uThixo ayishiye kuye yenhliziyo. Ndicela abantu ningakhuleki ezweni namhlanje, ungayithathi imfundiso uyiweze phesheya uthi yobani, uze wazi uba lilo eli ixesha lokukhulwa kwakho. Ayikho enye imini kuwe, kwabanye iseza, kodwa wena obe lapha namhlanje ayikho imini uThixo ayikhethele kuba ube lapha ngayo. Ngaphandle kwale yonke into ezotishwa isezweni. Ukongexesha masiphakame ngcwele sonke sithi welcome utata wethu tata umfundisi uSithwesha azothetha ngo-Africa back to God, imbali yakhe up to the point esikuyo ngoku.
wozani sihambe siye ezulwini siyobona amangcwaba esandleni. Wozani bazalwane, wozani sihambe were yesterday. I said fresh data over to you.
wenze konke okudingekayo baba wethu kule ndawo ungasali elowo nalowo esekhona kule ndawo wonke umuntu lapha baba wethu esekhona kule ndawo indlebe zakhe amehlo akhe ingqondo yakhe inhliziyo yakhe ive wena unguThixo uyibangele kuwe noma ngathi yena uzovibali kodwa balazawuliva libali labaphilileyo babona bana siyabulela nangamasalela moyo ingcwele sinikileyo owashileyo emhlabeni wawagcinela ukuze sive inyaniso yakho thina bale generation yanamhlanje ukuze sive baba wethu namandla eyona nto moyo ingcwele luncedo lelusizo evangelini yakho siyabulela Nkosi ngokuba ngoku kwenzeka into ifunayo ababa namhlanje beve ngokuba ihambaphi inyaniso yayo indawoni moyo ingcwele haleluya ekhambeni likaJesu uba ukhona program director apha mandiqale ndikhahlele kuye tata nomama uMadikiza ne-leadership yonke yalapha ebandleni. With due respect ndiyacela okokuba nindivumele ndinicele okokuba niphakame nonke nime ngenyawo. Isizathu esibangela into yoba ndicele ngolu hlobo, xa uThixo ebeze kuni wathetha nani okokuba tekethisani, tyepisani lo mzukulwana kaMadikiza nimfakele amabhili akwazi ukubaleka esihla enyuka, anizenzanga lukhulu iintliziyo zenu, navuma nadibanisa intloko nevana nayenza loo nto. Xa utata uMadikiza ebefika kuni esithi uthi uThixo masiphume apha enkonzweni singene ezitrateni zasemthatha senze iprayer, ndiyibiza kakuhle xa ndithi iprayer walk okanye noba yimarch okanye noba ibizwa kanjani na ke, animvukelanga nathi ulahlekile kodwa niye namthobela namsapota. Yenza loo nto okokuba nakuthi xa uThixo ethetha ngolu hlobo athethe ngalo kuni sicele yena, sikhwebe yena wazokusincedisa kuzo zonke iprayer march ebesizenza. Ngenxa yeso sizathu ndiyafuna ukuthi khake niziqhwabele izandla. Lubeke sithe le nto eniyenzileyo ibonakalise intobeko kuni nokuthi ningaba bantu uThixo anokubathemba, abeke inhliziyo yakhe kubo ukuze athi xa esithi 1 lena nithi 2. Madikiza mandithathe ethuba xa ndizawuqalisa lo msebenzi kuwe nomama ndithi lide ibali lethu
ukusukela ku-1945 phambi kokuba utata uBhengu aqalise umsebenzi wakhe, uThixo olapha phakathi kwenu ngomoya ebesefikile kulalali yethu ingekabililo nebandla sisakhonza kwindawo ebesikhonza kuzo, watyhila umama wethu, umama wam, wamtyhilela indoda ebengayazi. Le ndoda uyibona imi ngaselunxwemeni lolwandle, ifake okanye mandiyibeke ngolu hlobo, dressed in a polished English style, a black suit, a white shirt, ne-bow tie. Into emangalisileyo kule ndoda ibingafikanga phantsi njengoba imile nje, ibijinga. Akayazi le nto okokuba ithetha ukuthini na. 1945 usazisele kwitwana, usazihambela indlela zakhe zokuthanda, yonke imeko ebiphilwa ngelo xesha ebephila kuyo naye, engayazi le nto engene kuye, wade wacinga okokuba mhlawumbi inoba yintwaso. Ngexesha kwenzeka le nto bekukho umoya oqhamke ngase-KZN, umoya wamaphuphunyana okungena emntwini umenze okokuba atshintshe indlela yokuthetha, athethe isiZulu angasaziyo, kodwa uthetha umoya olapha ngaphakathi, uthetha ilanguage yawo lo moya. Ixake le nto xa lo moya uzawuthi singumkhosi kodwa uyedwa. Ibilixesha ke lokungena komoya wamaphuphunyana. Le nto yaba luxinzelelo kakhulu ebantwini bakowethu, ngokokuba kwakungekho ndlela yokunyangeka. Abantu ke ngelo xesha bebephila ngendlela zamaxhwele namagqirha. There was a time apha eMzantsi Afrika apho oogqirha bebefika after 6 months ukungena kwiilali zethu. Ithethe ke ukuthi loo nto ibingeyondlela ilula okokuba abantu banyangeke ngendlela zanamhlanje. Bebephiliswa ngamaxhwele, bebephiliswa ngamagqirha, bebephiliswa ngendlela ke ebebephila ngazo. Kodwa kwangexesha linye babekhona abantu ababethandaza, besaziwa ngokuba bangabaprofethi, bechongwe nguThixo okokuba mabathandazele ixesha elizayo ebebengalazi phofu nabo, kodwa bethandaza ngendlela ebezibekwe kubo. Kanti yonke loo nto leyo intshayelelo yalo msebenzi olapha namhlanje esijongene nawo, nesizawuzama ukwenza amagqabantshintshi, ukwenza amabalengwe, ukuthi qatha phaya naphaya. Into esingenakwazi ukuyiqoshelisa namhlanje iyawufuna olunye usuku. Malibonge igama likaYesu. Ngeli xesha utata uBhengu aqalisa umsebenzi, zikhona iinkonzo ebezikho, naye ebesenkonzweni ebekuyo. Uthi xa ebalisa, ngenye imini kwafika kuye amahobe amabini ahlala apha emagxeni kuye, elinye ngapha, elinye ngapha. La mahobe athetha. Ndicela ningayiphikisi le nto endizayithetha, niyithathe ngokomoya. Ukuthetha kwentaka ithetha ngolwimi lomntu. Njengento ethetha nje akathethi naye, athetha ngaye. Lathi elinye ihobe
simnike na uBhengu lentambiso libhekisa kwelinye lakhe linye masingamniki uyawusiphoxa uBhengu njengabanye ebesibanikile basiphoxa lathi elinye masimniki hleze angasiphoxi akuba egqibile amahobe aphaphazela emka kwivile ilanguage ebithethwa ngamahobe akathethanga nto naye emka akayazange into eyenzekileyo kuye ngexesha ebethetha naye ebethetha ngaye emveni koko entliziyweni yakhe wafikelwa yinto ebisoloko imhlupha ngexesha kwenzeka lento utata uBhengu ebephila phantsi kweemeko zoMzantsi Afrika ngelo xesha bonke abantu ebebephila ngelo xesha bebephantsi kwemithetho yokubandlululo. I only hope andithunuka izilonda ngoba abantu ebebephila ngelo xesha bayayazi indlela ebebephatheke kabuhlungu ngayo phantsi kwalo rhulumente. Naye ugqithe kwezo zinto, naye ube noxinzelelo. Kodwa isimanga xa uThixo efika kuye akafikanga ephethe iprogram yepolitiki, akafikanga kuye ethetha ngendlela ephakathi kokungavani kwabantu abaseMzantsi Afrika, abantsundu nabamhlophe, abantsundu nabantsundu, ngokwendlela ngendlela abahlukahlukene ngazo. Kakhulu bekukho umsantsa wokungavani phakathi kwamaXhosa naphakathi kwabantu abangamaZulu. Into ezawuthethwa ngumuntu ongumXhosa kumaZulu ingamkeleki, ibe worse xa izawuthethwa ngumuntu omZulu eyithetha kumaXhosa, ngoba bekukho izinto akholelwa kuzo amaXhosa okokuba uba umntu akayenzanga into ethile akanawuthetha nathi. Loo mntu ngokwethu akayondoda epheleleyo, asinakho ukumamela. Ebenezo fears ke njengoba uThixo emthuma okokuba makeze kubantu abantsundu nabamhlophe azothetha nabo, umyalezo uThixo ebemnika wona wokuhlanganisa ibandla, uniting the body of Christ. Akazange bale ndlela uzawuyenza kanjani na esaxakekile, because ebeyazi imeko ephakathi kwabantu abantsundu kakhulu. Ngivumele ndilisebenzise eli gama noba seladilithwa, alisekho ngoku, alivumelekanga ngokwasemthethweni, amabhulu. Into yokuba mandilisebenzise eli gama, uHelen Zille uke wathi kwispeech sakhe ebethetha, wathi for that matter apartheid was not that bad. Abantu abayivayo loo nto abazange baphatheke kakuhle, kakhulu abantu abangabefundisi, abakhokhela amabandla, ngoba ibike yakho inkolelo ethi iBhayibhile le umthetho wayo yitool yabelungu yokutheyima umuntu omnyama ukwenzela into kokuba ajonge phansi okanye angayihoyi into eyakhe, ajonge eBhayibhileni, yona iza kumenza okokuba makangabidlongodlongo. I'm saying this, there was a time phakathi kwethu apho abantu abantsundu bebembamba umuntu omhlophe, bamxhele, bamdle oku kwegusha.
If you don't believe that, shayisa indlela yokwakhiwa kwalendlela ebheka eNgcobo. Yathi sawufika phaa kumasimi abantu ebetsheba ukho abelungu ebebesenza indlela phaa kwanyanzeleka kwamasimi abantu mawasikwe phakathi kuzawuvulwa indlela. Ala abantu baphaa bathi ngeke amasimi ethu enziwe nto. Wathi sanyanzelisa urhulumente bavukumnyela abantu njengalaa nto eyenzeka eMonti namhlanje. Baphethwa ngobusuku babavingisela abelungu bababulala baboja babadla. Ngelo xesha ndiseNgcobo i-tension phakathi kwabelungu nabantu abamnyama naphakathi korhulumente welo xesha nabantu abantsundu was such that kungabikho xolo. Utata uBhengu uvuse uThixo ngelo xesha ekufuneka makangathathi icala. I-approach yakhe mayingabi political ezibona phofu izinto ezenzekayo naye eyinxalenye eyigqithile yezo zinto zelo xesha. UThixo wabeka entliziyweni yakhe uthando olungumangaliso lokugqitha kwimeko ekukuyo emhlabeni, kodwa abe nolathando uYesu awayenalo okanye uThixo awayenalo ngokuthanda kwakhe abantu. Weza ke kweli lizwe uThixo eqale phofu ukumsebenzisa eBenoni ngo-1945 wazofika ke ngoku apha Eastern Cape waqala eBhayi. Wena bathandekayo ephethe umyalezo othi Africa back to God. Uthe uThixo kuye makaye ezinkonzweni, makaye ezilalini, makaye ezikolweni, makaye ezibhedlele, makaye kuyo yonke indawo enabantu bakhe, noba bayakhonza noba abakhonzi, noba bafundile noba abafundanga, noba bakweyiphina imeko, but angafokasi ebantwini abantsundu bodwa, kodwa afokase kubo bonke abantu boMzantsi Afrika, eqalela apha eMzantsi Afrika, ephethe ilizwi elithi Afrika mayibuyele kuThixo. Amen. Ngelo xesha abantsundu beli lizwe andazi abamhlophe, abantsundu beli lizwe bebeserezothele kukuthatha izigalo beqonda okokuba ayingangathi umuntu osibethayo nathi masimbethe, umuntu osicinezelayo nathi masimcinezele. Kwakukho i-anger. I only hope that anger ayisekho namhlanje, ngoba uba ngelishwa ingathi kanti ikho iyasimoshela izinto ezininzi uThixo asezilungisile. Endicinga into yoba yenye zezinto eziyi-prayer item yeli bandla okokuba zithandazele i-healing kubantu abantsundu boMzantsi Afrika. Kuthetha kunjalo waliphakamisa ilizwi lokokuba uThixo uthi makubuyelwe kuye. Ayiyopolitiki eza unyanga ii-ills ezikhoyo kweli lizwe, ayiyopolitiki ezawunceda ukungavani kwabantu abakweli lizwe, kodwa lilizwi likaThixo. Abantu mababuyele kuThixo ngoba nguye ongumdali. Ndithatha nje takumadikiza istep ndibuye umva. Ngexesha uThixo ewayexakwe ingxaki eselizweni lonke, abantu becinezelekile belele ethangeni longendawo, ukona has become a norm. It was even worse apha kuthi. Ukwebela umlungu, it was no crime.
ngoba xa ubeka umlungu awoni uyaziphindezela. Kodwa ngelo xesha uThixo waveza indoda engutata uBhengu wayinika umyalezo ngoba mayithe ebantwini, Africa back to God. Abantu abazizii-Africans ngelo xesha bayiva imessage ngaphandle komntu owayengengokweli lizwe. Kodwa bonke abantu abalapha e-Afrika bawufumana lo myalezo owawusithi umntu waseZimbabwe olapha eMzantsi Afrika ungwalapha e-Afrika, umntu waseLesotho olapha eMzantsi Afrika ungwalapha. Africa back to God. Wonke umntu olapha e-Afrika kule continent eyayisaziwa ngoba yi-continent emnyama, as if in fact le nto yoba mnyama was taken by Africans as an insult, and yet every color comes from a black color. Yes. Yayisinika into emasibe proud ngayo okokuba zonke izizwe ziphuma apha e-Afrika. And xa wayenikwa lo msebenzi umyalezo utata uBhengu wayiqokelela wonke umzi wase-Afrika okokuba mawubuyele kuThixo uzova inyaniso nelizwi ayinokulisetyenziswa kuba ubuyele kuThixo. nguThixo onokwazi ukubahlanganisa abantu bakhe, kuba wenza njalo nangexesha lakudala. Wancama unyana wakhe okuphela kwamzeleyo ukuze ezemhlabeni azonikezela ngobomi bakhe, ukuze bonke abantu abalahlekileyo babuyiselwe kuThixo ongumdali wabo. Kuthe xa iqalisa utata uBhengu ebeka umyalezo uThixo akubekileyo kuye, kwenzeka isimanga. Bathi abantu abagulayo basawuva ilizwi bathathwa ezibhedlele beziswe ezintenteni zabo, umntu aphile esepha engakathandazelwa lokuthandazela. Kwenzeka isimanga, abantu ababegula abanye sekuthe bazawunyila imilenze, uThixo wabaphilisa ngomthandazo kuphela bengadlanga yeza. Le nto yawaqhubekisa amaxhele namagqirha kuba ngoku kwakufike ivangeli eyayithi xa ibizwa kuthiwa ivangeli kaMagayisa egaya iqumza, iqumza isifo esigqiba abantu bakokwethu. Lide ibali lethu talimadikiza masiliyekele enye imini, kodwa ndiyafuna ushiya le ndawo ethi entliziyweni yakhe utata uBhengu xa wayiqalisa lo msebenzi wayengenantliziyo yakuqalisa bandla, wayengajonganga kwakha cawe, kodwa wayeqokelela abantu abazawuva le nto ithethwe nguThixo kuthi ethi Africa back to God. Ngamanye amazwi abantu abase-Afrika mababuyele kuThixo ngoba nguye ozakulungisa izinto ezibaxakileyo. Kwenzeka ke okwenzekayo endingazukuthetha namhlanje. Mhlawumbi le nto ingakwehlela nawe mphokamadikiza ngexesha uThixo avuse wena imessage yakho, abanye abantu bangayamkeli ngolu hlobo oyithetha ngalo, ibe ngathi kuvuke nenye icawe ezawuchitha icawe zabo, abantu balandele wena. Kanti ndiyafuna ukuyithetha le nyaniso, mzi walapha ekhaya uThixo uthe xa ekhangela kuni wanithemba okokuba nizawukwazi ukusapota, ndiphakame tatimadikiza, nizawukwazi usapota le ndoda kaThixo kulo mbono uThixo awubeke kuyo yokokubana akwakhiwa bandla kodwa kwakhiwa umkhosi wabathandazi, abantu abazawuthandaza bagqithe kulaa level oomama bethu abathandaza yavaleka imigodi ebidilini.
abuya amathipha ebengasagoduki, yalungiseka imithatho ebiqhekekile, abantu ebebengafumani bantwana bafumana abantwana babetha amawele ngamabini ngamathathu, ngoba belifikile ilizwi likaThixo lizoba luncedo neyeza ebantwini bakokwethu. Kaniqhubele zanti akwadini. Injongo kaThixo ukuqokelela abantu abazawuphuhlisa lo mbono othi Africa back to God. Theka sifika eKapa ningaqhubeki sithi abantu abaqale bafika phambi besiyokhokhelela besiyolungiselela nanye indawo ukuze nithi xa nifika nifike sekulungile, intolo ebezizawubetha nina zibethe kuthi. Kukho amabandla pha aseaphule kulo mbono awabizwa ngoba yi-Cape to Cairo. Asiyocawe le ngumyalezo ovela etshoneni kaThixo okokuba makubuyiselwe abantu bakaThixo kuThixo. It is unfortunate uba loo nto ingabenza uba baphume emabandleni abo. Uba baphumile ke nevertheless, kodwa mabayibambe imeseji ethi ukuza kwabo kule ndawo bazothatha ilahle abazawuphindela nabo ezindlini, abazawuphindela nabo ezinkonzweni, azawuphindela nabo ezilalini, ezinkosini, bephethe elilahle elizawutyalithise yonke into eyenza uba iilali zethu zingalawuleki, eyenza uba abantwana bethu baphenduke babe zizinto esingazaziyo. Kwizifo ezigqubayo namhlanje ezinganyangekiyo, kodwa uThixo likhona iyeza alimisileyo. Nkosi mayinisikelele, lithe liyeza makuphunywe kuyoshunyayelwa umyalezo othi Africa back to God. Uma kungalunga loo nto, ilizwe lonke lase-Afrika libuyele kuThixo. Izinto ezingalunganga ngoku uThixo uza kuzilungisa. Mandiyithethe le nyaniso, mandiyithethe le mpihlo ethi the best is yet to come. It is true that ubutyebi beli lizwe buhlukunyeziwe, buxhaphaziwe, bususiwe, buthathiwe, bebiwe ngabantu basemzini. Yasiya loo nto silila, yasiya loo nto singenaxolo, but bukhona ubutyebi ebebugcinelwe ibandla. Buzawuqala apho bubutyebi, nibizelwe kuloo ndawo yokuba nizoxhamla obu butyebi. Uzawuvezwa ngumthandazo. Ngexesha lebandla lokuqala ndizohlala phantsi yakumadikisi lithi ibali lethu, ootata noomama ababethandaza kwigumbi eliphezulu, umthandazo wabo omanyeneyo kuba ekuhlanganiseni kwebandla, in uniting the body of Christ, umthandazo ozawuphuma apho ungaphezulu amandla awo kwi-atomic bomb. Jesus. But bakuthandaza kwavakala kuba elivela phezulu elathi balifike kwindawo ekwakudityelwe kuyo kwenzeka into esisimanga. Abantu abangazange bemke elizweni labo locally ngokwelo xesha lakudala elingasekhoyo ngoku, ndisebenzisa igama elingasesetyenziswayo,
abantu abangamaqaba abangayanga esikolweni abangafundanga zange bazithethe ilwimi zase-Afrika zakumazwe angaphandle baqaba abantu ebebengabahambeli uba kutheni aba bantu bepolished kangaka ekuthetheni ilwimi zethu. It was God. Thixo ayefikile. Molweni bathandekayo. Yaza loo nto yenza okokuba kubekho inguqu eyenzekayo. UThixo ubuyile ke ngoku emveni kwemithandazo nani eliyenzileyo apha. Abanye bethandaza emakhaya, abanye bethandaza emabandleni, abanye bethandaza bezigroup zabathandazi, abanye bethandaza eziofisini. UThixo uvile wakhangela phakathi kwenu wabona elibandla elinini okokuba apha kulo makavusa indoda ezawumamela kuye kuThixo, ezawunyamezela zonke izinto eziza kuyihlela, abe nabantu azawuthi xa ethetha nabo bamve bakwazi ukumsapota. Ndicela nizikhobele izandla. Lidibane utata uBhengwe bethi xa ime eqongeni zilahleke zonke iivesi ebezazi. Amen. He was a theologian. Kodwa ebengakwazi ukuyi-aplya imfundo ebeyifumene yetheology. Asikazincokolole nje. Athi asawugqiba uThixo abeke ilizwi kuye. Athi nje fundela ilizwi ungalishumayeli. Athi asawulifunda athandaze emva koko. Athi asawugqiba athi abantu abafuna ukwamkela uYesu mabeze. Isimanga sezimanga. Kwaphakama abantu ebebephambili ezinkonzweni zabo bethenjiwe. Kwaphakama abantu ebengazange bakhonze. Kwaphakama abantu abanye abazipoliticians. Kwaphakama abantu abanye ebebezihitmen. Izinto ezininzi ebezisenzeka kwasisiphithiphithi beza abantu bephethe izinto ebebesebenza ngazo bebulala ngazo abantu zazogalelwa apha kwanyanzeleka uba makubizwe amapolisa kwenzeka isimanga. Amapolisa bengakwazi usenza kodwa uThixo through the man of God uDelesla umfo kaBhengu uFakoni Madolo wathetha ngelizwi uThixo amnike lona engalishumayelanga. Umoya oyingcwele wangena ebantwini bakhe wabacala abantu beza kuye. Yiloo nto ke nanamhlanje uThixo esithi Africa back to God ngoba ikhona isolution kuye. Kosiweni sikelele lamazwi ngalo igama lethu Yesu Kristu. Amen. Yeah.